Бүгүн аудиовизуален элести андай дута күнө билетенер. Бу бели күнү олуктуртуунан 2-тынчы бесылакка ЮНЕСКО түтүүз генеральная конференция тыгат быгарбыттырым. Республикага аудиовизуален элестивени түмер сүрүн телилтенен кийне документтарын карар государственный телилте национальный архив онна республикатагы национальный библиотека болалар. Бу телилтелер үлелерин күнне акалгаларын бүгүн национальный библиотекага төгүрүк остолгарыттылар. Манна телибитнен аудиовизуален документтары качествалактык карайы бир сүрүн калгаларынан ирдебилге нурмага петир септеогу слобия сууга аныгы технологияттан кааланихи аттанылар. Онутаанын төгүрөк остолкытылактары кийне архивтарын оңорорго муниципалитеттарга юридическое өбүл бар болуктагын ыйдылар. Оттон келер өттүгөрек гос кинохранилиши оны архив саңа жээлерин тутуу бапурууга быгарылыга ден билететилер. Гос кинохранилиши бытыгарсытар былыргыттан кэлбет арас сахабыт историетен летапеген уғылубыт материалдыра қайда құрдық сынабылы ақтырын, онына келер көнелі ұлыхан солтылы ақтырында. Қаз бірде кеге дейшіней архивын тұттарыра дұ, әбедер қанныға беге студия бұд, бұ историяны арағанай сабуетелер бүтін ұстан қалор бұ хранилшағы тұттара ұлыс солтылы ақтырын олейін. Аудиовизуальный нелестиван дойдута күнігер бейгі улуста устар бөліп бөді мене қанлас лұғын Роман Василия Фатынан қырай үйретер музей үлетін кітары көрсен. Кепсетті. Тыыннағынын көстерді елестібеден кей аймақ қолығы, арас тығы ұғы магнитный пленкаға, салғы кейіні камера тайылдығыттан пленкаға ұлан қалбыт материалыра атты бұд. Онтын кәлін видеокамера өске өттен бойге ұра бұғатын кенгәді. Олық ұрық құстулар государственні қабаннағы архивні материалыр әбіт болықтарына кәлінгі ұстулары қарайырға үгіз үлерденір. Арас тәріптілігі бәдірер ұстубыт видео архив тақтырын тудыр құтыру магниттері арақсан барығыға әті пленкалар сұрықтыры бүт еқтілі, оның білінгі технологияны туғанан білінгі форматта ғыбырағы үлі барықта. Бейгіл ұспыт кен тұттар кейті Павел Никифорович Дмитриев, Бачым Байбал, Ағуан Алта Саған толы. Кені пенсияға тақсан баран видеокамераның ұстуынан үлігіген, 1994 жылдан ұлысқа болар бір дәп шестіне солтылақ тәрәхіні көтіппәкке ұстары дәлемеді. Ачықшары, бұл жонлары ұтып балдық ұстағуына то капачка ворва. Президентный важен устуду. Он ватва. Павел Никифорович арасылыр гостубыт 400-тен тақса бұқығыз кассеталарыттан аңара қарын битраштанан испиектенін турар. Бұ білемнен үлібіт кассеталары бүгін Павел Никифорович тыыннағының көстеріні елестібе болынген специалистка тұттарар. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саға телевинията, Мен Қаңылас.